أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. Bann ser frer e ser an Islam, e sirtou mo bann fitir haji. Azordi, alhamdulillah, premie sesion de Hajj Course, seki Hajj Course, setadir nou apel li Hajj Tarbiyat, ki avan enn haji li al fer sa ibadat ki apel Hajj, li bizin aprann. Li bizin kone ki li pe al fer. Li pa kapav ki li sorti depi dan so lakaz ki, wi, kouma tou dimoun pou fer, mo osi mo pou swiv tou dimoun parey. To, non, li pa koumsa. Setadir, haji bizin aprann ki li pe al fer, espesialman bann masala, masail, li bizin kone ki li pe al fer. To, inshallah, sa zafer la mem, sa bann zafer la mem ki dan de oubien trwa sesion, inshallah, mo pou fer zefor ki mo conclude li, mo terminn li ladan mem. Inshallah, 1 er tan, 1 er tan 15 minit so live azordi. E lerla, inshallah, koumsa mem pou deziem e trwaziem osi, si ena, inshallah. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. Allah Pak so dernie Nabi Muhammad Arabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam so parol mubarak: Selwi ki pou anvay boukou Durud Sharif lor mwa, zour Kiyamat, mo pou fer so shafaat. Subhanallah. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. Bann ser frer e ser an Islam, bann fitir haji, dan Quran Majid, Allah tabaraka wa taala, li finn koz Hajj plizier plas. Okontrer, dan Quran, ena enn soura an antie ki li apel Souratul Hajj. Me isi, zis de trwa ayat ki mo pou quote, e konsernan sa bann ayat la, so tafsir, so tarjama, avek so tafsir, inshallah, nou pou koz kelke soz ki nou bizin aprann, parski kan ena pou koz lor Hajj, kapav koz boukou kiksoz, me bann grosso modo, conclusion ki mo pou met devan ou, ki inshallah nou bann haji pou servi sa bann kiksoz la. Premierman, Allah tabaraka wa taala finn donn nou lord, وأتموا الحج والعمرة لله. Allah tabaraka wa taala finn dir dan Quran ki fer Hajj avek Umra pou Allah. Allah ke liye, zis pou Allah. Alor la, inshallah, taler kan mo pou vinn lor bann lintansion, mo pou atir ou latansion lor sa pwin la osi. Dan enn lot plas, Allah tabaraka wa taala finn dir dan Quran, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Tradiksion depi Kanzul Iman, اور اللہ کے لیے لوگوں پر اس گھر کا حج کرنا ہے جو اس تک چل سکے۔ Allah Quran pe koze, من استطاع، selwi ki kapav. Selwi ki kapav. Aster sa kapav, Quran pe koz kapav. Aster sa kapav, li ena de trwa brans. Premie zafer, premierman, li bizin ena lasante. Hajj farz lor enn personn ki li ena lasante. La nou trouve ki si enn dimoun li lor lili, li malad, sipa ki kalite ki li pa kapav marse, bizin sarye li lor wheelchair, Hajj pa farz lor li. Mo pe pez mo mo, Hajj pa farz lor li. Wi, si li pou fer, so Hajj pou konte. So khwahish ki li anvi al fer Hajj, so Hajj pou konte. Me Hajj pa farz lor enn dimoun ki malad, ki li pa kapav al lor so lipie, li pa kapav al fer Hajj, Hajj pa farz lor li. Deziem zafer, se li bizin ena larzan. Definitivman, li bizin enn mousalman, aqil, baligh, mo pa pe rant dan sa bann detay la. Me nou pe koz istitaat. Allah tabaraka wa taala, kan finn dir ki li kapav fer, alor la, deziem zafer, apre lasante, li pe vinn mwayin. Li pa kapav al tal lame devan dimoun, "Mo anvi al fer Hajj, donn mwa enn ti kas. Mo anvi ale, donn mwa, ed mwa ladan." Non, non. Sa kalite Hajj, Allah Azza wa Jal pa kontan. Sa kalite haji, Allah Azza wa Jal pa kontan ki to tal lame, to demann kas dimoun, apre to vinn get Kaaba, to al fer Hajj. Pa ti farz, pa ti obligatwar, res dan ou lakaz, fer ibadat. Me sa se parmi bann kondision ki kouma enn Hajj li farz lor enn dimoun ki li bizin ena istitaat. Kan pe koz istitaat, kan pe koz larzan, pa zis ki sa vwayaz la ki li bizin ena. Vwayaz la, kantite pe koute, li bizin ena mem sa kantite, kantite zour ki li pe reste laba, li bizin ena mwayin, li bizin ena manze, bwar so kas, li bizin ena accommodation so kas, li bizin ena tou bann expenses ki pou ena, ki pe atann li, li bizin ena kantite mwayin ki li bear tou, premie zafer. E deziem, si li enn sef de lafami, ki limem li enn bread earner, kouma nou dir, ki limem li amenn dipin dan lakaz, alor li bizin ena sa kantite mwayin ki si 30 zour, 40 zour, li pa lakaz, alor so madam, zanfan pa al tal lame devan dimoun ki nou papa inn al Hajj, pena manze, ed nou aster. Non. Li bizin ena sa kantite mwayin ki li donn zot, ki vwala, manze, bwar aster, mwa mo pe al fer Hajj. Alor, tousala, get nou din, kouma li bon, alhamdulillah, kouma Islam, li enn relizion ki li get zot tou. Hein? Donk sa, Islam pe dir ki pa koumsa ki zis ou anvi. E pou madam, normalman, li vinn enn lot kondision ki fodre madam, li bizin ena mahram. Swa so papa, swa so frer, swa so misie pe amenn li, oubien li ena sa kantite mwayin ki li kapav pey pou enn mahram. Si mahram la pena kas, madam la ena, alor li, li pey enn mahram, li amene, me san mahram, madam pa kapav fer Hajj. Si li pou fer Hajj, so Hajj pou konte, me selman rapel bien ki sak pa seki li pou pran, li pe rod dife Jahannam. Astaghfirullah. Ki Allah tabaraka wa taala protez nou bann ser an Islam ki zot fer Hajj oubien Umra san mahram. Se ase grav sa. Alor, sa bann kiksoz la, kan Allah tabaraka wa taala finn koze, "Man istata'a ilayhi sabila", ki kisannla ki pou fini, ki selwi ki kapav manze, setadir selwi ki kapav arive. Li ena istitaat pou ariv, pou fer Hajj, kot fer bann manasik Hajj. Li bizin ena sa istitaat la. To sa se inportan, bann zafer seki depi Koran. Aster Allah tabaraka wa taala dan enn lot plas dan soura Al-Baqara, zoli koze, subhanallah. Allah tabaraka wa taala finn dir, "Al-hajju ashhurum ma'lumat." Hajj so bann mwa li rekoni, dimoun kone. "Al-hajju ashhurum ma'lumat. Faman farada fihinna al-hajja." Selwi ki pe fer Hajj la, pou li, Allah tabaraka wa taala pe koze. Li bon ki nou ekout sa bann kiksoz la e nou not li, si kapav, oubien si pa pe note, omwin sa video la, a sak fwa nou kapav gete. A sak fwa sa video la, nou kapav rewind, nou gete, inshallah, sa bann kiksoz la pou reste dan nou latet, inshallah. La, Allah tabaraka wa taala pe koze, Allah tabaraka wa taala pe dir dan Koran, "Al-hajju ashhurum ma'lumat, faman farada fihinna al-hajja", selwi ki pe al fer so Hajj farz, "fala rafatha, wala fusuqa, wala jidala fil hajj." Trwa zafer. Allah tabaraka wa taala finn mansionn trwa zafer isi, bann ser frer e ser an Islam. Ekout sa trwa zafer la bien. Lamem ki, inshallah azza wa jal, nou pou aprann boukou kiksoz. Premie zafer Allah tabaraka wa taala finn dir, kan to pe sorti pou al fer Hajj, "fala rafatha", pa fer pese. Rafath normalman dir behayai. Pese, Allah azza wa jal pe koz devan. Me la li koz rafath. Rafath ve dir behayai. Enn kiksoz indesan. Li kapav enn koze. Li kapav enn dimoun pe koz zafer indesan, oubien avek so lekor, so ihram, li pa pe pran kont, si li madam, li pa pe met so sitar kouma bizin, tousala li kapav kont dan behayai. Tousala li kapav rant dan rafath. Alor, pran prekosion. Ki kantite prekosion nou bizin pran, parski sa trwa zafer. Ziska sa, dan Bahar Shariat, Mufti Amjad Ali Azami, rahmatullahi ta'ala alayh, li finn mansione ki sa rafath, kan Allah azza wa jal pe koze, setadir dan sa eta ihram. Dan eta ihram, kan nou pe fer Hajj. Parski rapel bien ki sa bann restriksion ihram, tan ki ou ena sa taallouk misie madam, seki normalman ena li halal, enn misie halal lor so prop madam, enn madam li halal lor so prop misie, me dan eta ihram li vinn haram. Pourtan so madam mem, li ankor so madam, me selman sa relasion fizik seki li abitie gagne, sa li vinn haram. Sa ler la, kan li dan eta ihram, se pa dan an antie vwayaz, non, hein. Antie vwayaz, sa, ena dimoun zot panse ki 25 zour, 26 zour, seki mo'nn sorti depi Moris, nou'nn retourn depi Moris, alor tou sa vwayaz la, mo pa gagn drwa tous mo madam. Non, li pa koumsa. Li zis dan eta ihram. Tan ki ou dan eta ihram, sa eta ihram li kapav, kan ou pe ale, direkteman ou pe al fer Umrah avan, sa, kan ou dan eta ihram, ou bizin pran sa bann prekosion la. Alor la, koze pa gagn drwa koz zafer sohbat, kouma enn misie madam gagn relasion, sa zafer la avek ou madam, dan Bahar Shariat finn mansione, pa koze osi avek ou madam. Allahu Akbar, zis dan eta ihram selman, seki mo pe redir ou. Kan fini sorti depi dan eta ihram, kantmem ou dan Makka Sharif, kantmem ou dan Madina Sharif, ou gagn drwa relasion, ou gagn drwa gagn relasion avek ou madam, tan ki ou pa dan eta ihram, sa li bizin very clear isi, ki nou bizin aprann bann masala din. E pou aprann masala din, nou pa bizin gagn onte osi. Nou pa bizin sharam osi pou masala din ki mo pe met devan ou, e nou pa bizin gagn onte pou aprann osi, e nou pa bizin gagn onte pou montre osi. Alor, premie zafer Allah tabaraka wa taala finn mansione ki fala rafatha, pa fer behayai. La, enn de prekosion, seki mo dir avek bann haji, ena fwa nou haji pa konn atas ihram. Inshallah, si azordi mem mo gagn lokazion, mo pou donn demonstrasion kouma pou atas ihram, sinon, inshallah, dan lot nashist. Normalman, haji pa kone, misie mo pe koze, haji pa kone kouma pou atas ihram, alor zot fini atas ihram las, e zot ihram li desann depi lor zot lonbri. E rapel bien ki misie so sitr li koumanse apartir de anba lonbri. Alor, si anba lonbri koumans paret dan eta ihram, li fini rant dan sa kategori rafath. Li pe fer rafath, li pe fer behayai, li pe montre so sitr. Allahu Akbar. E misie bizin pran prekosion. Koumsa mem, ena fwa, kom misie pa konn donn pli, pa konn atas ihram, li atas li koumsa mem, kouma sorti bengne, normalman nou atas serviet la, kouma li pe marse lor sime, enn labriz finn vini, e so ihram li anvole. Kan ihram la anvole, ena fwa so lazam paret. Alor, si zenou oubien lazam paret, to rapel bien ki sa se osi sitr sa. Pou enn misie, li sitr, li pa ti sipoze montre, li pa ti gagn drwa montre sa. Si li pa'nn pran prekosion akoz so pares, akoz so sousti, wi, enn aksidan kapav arive, gagn enn kout vreman labriz sa, kan ti, sa enn lot zafer. Me li fou pa mal, li pa pe kas latet avek sa. Trouve pa trouve, mo pa kas latet. Ena leve mem lao ihram koumsa zot asize, tou kalite tamasa nou trouve laba. Alor sa, non. Lerla si ou pe fer sa kalite be-ihtiyati, ki ou pa'nn pran prekosion, ou'nn rant dan sa kategori ki apel rafath. E Allah Azza wa Jal ti anpes ou direkteman dan Koran pa fer rafath. Alor la, deziem zafer ki Allah tabaraka wa taala finn dir isi, fala rafatha wala fusuqa. Fusuq, se enn plirel de fisq. Fisq ve dir pese. Fisq ve dir pese. Alor la, normalman, enn mouselman, enn dimoun, toutlong so lavi, li pa gagn drwa fer pese. Me la kifer Allah Azza wa Jal spesialman pe mansionn pese, parski la, ou bizin pran boukou plis prekosion ki normal, parski ou dan enn later sakre, ou dan Makka Sharif, Mina, Arafat, Muzdalifa, oubien ou dan Madina Sharif, ou bizin pran plis prekosion konsernan pese. Alor la, kan nou rant dan detay pese, mo bann fitir haji, Allahu Akbar, ou kone Shaitan pa panse ki kan ou'nn ariv dan Makka Sharif, ou dan Hajj, ou dan Arafat, ou dan Muzdalifa, ou dan Mina, setadir Shaitan ou'nn kit li dan Moris, ou'nn ale. Non, li avek ou. Okontrer, li pli for. Wi, li pli for. Kifer mo pe dir pli for? Parski la, li araze la. Parski li kone si ou'nn resi fer Hajj kouma bizin, ou pou vinn prop parey kouma azordi ou'nn finn pran nesans depi dan ou mama so vant. Me Shaitan pa oule sa li. Li pou fer so mie, li pou fer so latet, lipie, ki li fer ou Hajj gaspiye. Li fer ou bann erer kapital ki ou Hajj pa aksepte. Li fer ou fer bann erer ki omwin ou gagn boukou pese. Parski rapel bien ki dan Makka Sharif, alhamdulillah, aster la osi mo dan Makka Sharif, ou pe trouv Haram Sharif par deryer mwa. Alhamdulillah, nou dan Makka Sharif, me Makka Sharif so enn neki, li 100 000 neki. Me rapel bien ki Makka Sharif so enn pese, sa osi li 100 000 pese. Allahu Akbar. Si enn pese ou pe fer dan Makka, ou pe gagn 100 000 pese. Enn manti ou'nn finn koze isi, avek ninport kisannla, ou'nn koz manti, ou pe gagn 100 000 manti so pese. E enn lot zafer, parski Koran, kan pe dir wala fusuq, pa fer pese, li pe koz tou kalite pese, li tou pese li pe koze. Me enn, de, trwa pese mo pou point out isi, seki normalman mo lexperyans, mo trouve ki bann haji rant ladan. Haji rant ladan. Shaitan fer haji oubien oumra, fer zot rant ladan. Premie zafer, seki mo abitie atir latansion, mo abitie dir, sa se ghibat. Ghibat, backbiting. Koz deryer ledo enn dimoun, kritik enn dimoun deryer so ledo. Sa, boukou haji rant ladan. E ki arive, ena fwa ki, parski normalman haji dan lotel, li'nn fini fer so breakfast, li'nn fini manze, bwar, li'nn fini bien dormi osi aswar, li'nn fini al fer so namaz, aster enn ler arive ki li relax, enn ler arive, parski nou bizin fer ibadat boukou, wi. Taler mo pou vinn lor la, e kouma nou bizin fer nou schedule, ki nou bizin fer, me nou bizin fer ibadat boukou, inshallah, me selman, sa osi li vre, sa osi li realite, ki enn dimoun pa kapav fer 24 lor 24 ibadat. 24 lor 24, li pa kapav ki li pe fer namaz oubien tasbih oubien tilawat. Definitivman, li bizin relax, li bizin repoze, li bizin, dimoun so need sa, ba taqaza bashariyat, ki nou pa kapav fer 24 lor 24 ibadat. Donk, la kan nou letan lib, kan nou pe relax, mo pe koze avek mo kamarad dan mo lasam, fer koumadir ena kat dimoun, sirtou dan sharing, tousala, ena sa, kat dimoun, kat kalite lespri, kat dimoun, kat kalite mantalite. Aster enn dimoun inn lev koze, to kone entel ti koumsa, entel mo pa gagn li, entel li fer koumsa, entel li maazallah koumsa. Aster enn la inn koumans kritik enn frer mousalman deryer so ledo, li pe fer ghibat. Ou pe ekoute ou. Ou pe dir, ah, we, we, to ena rezon. Ou osi ou pe gagn pese parey. E ghibat ki li ete, konpran li koumsa, al-ghibatu ashaddu min az-zina. Allahu Akbar, enn fwa so ghibat, li pli grav ki zina. Enn mousalman, mo panse, enn mousalman, li pa kapav panse osi ki dan Makka Sharif li pou fer zina. Enn mousalman, li kapav pans sa, ki dan Makka mo pou fer zina? Normalman, li pa posib. Me selman seki pli grav ki zina, get Shaitan, get Shaitan so travay, kouma li zwe avek nou lespri. Seki pli grav ki zina, sa gramatin tanto Haji pe fer. Gramatin tanto pe asize pe fer, pe kritik entel, pe koz deryer ledo, pe koz move pou enn dimoun, be ghibat sa non. Atsa, sa osi domaz nou sosiete, ki nou sosiete pa kone mem ki vedir ghibat. Li pa kone mem ki vedir ghibat. Ou kone dimoun ki dir, mo pa pe fer ghibat, hein? Mo pe koz vre, li koumsa. Mo pa pe fer ghibat. Allah ke bande, si to pe koz vre, samem ki apel ghibat. Sa to pa'nn aprann? Si enn dimoun li pe koz vre, ou pe kritik enn dimoun deryer so ledo, vre, ou pe koz 100% vre, ou pa pe met ou masala nanye ladan, ou pe koz vre, seki li ete, samem ki ou pe dir, samem ki apel ghibat. Samem ki apel ghibat. Rapel bien, si li pa ti vre, ou pe koz manti deryer ledo, ou pe met, la ou pe fer pli grav ki ghibat osi la, seki apel bohtan, met blam lor enn mousalman. To pran prekosion, mo bann frer, mo bann ser, mo bann fitir haji, sa bann zafer la, seki mo pe point out, zis pou ou gagn enn ti, ou kapav reflesi lor sa bann kiksoz la, ki nou bizin pran prekosion. Parey kouma ou dan Moris, ou dan enn lot pei, ou pe ale, ou pa koumsa. Ou'nn vinn lor later sakre, ou'nn vinn lor Makka Sharif, Madina Sharif, ou'nn vinn fer enn bi, ou ena enn maksad deryer sa. Sa ki ou pe vinn fer. E Koran pe anpes nou, wala fusuqa, pa fer pese. Alor la, ki kantite nou bizin pran prekosion. To samem ki mo pe rod atir zot latansion, ki sa bann zafer la, nou bizin pran boukou kont, okenn pese pa bizin fer. Aster kan nou pe koz fusuq, pese zeneralman, kouma mo'nn dir, de trwa lexanp, mo'nn fini donn ou ghibat, mo'nn fini dir ou, e koz manti, koumsa mem fer mousalman so leker fer mal. Sa osi ou kapav fer. Shaitan abitie fer dimoun fer. Kouma? Ki normalman, kan ou pe fer tawaf, enn dimoun inn pous ou, alor ou osi ou'nn pous li. Ou'nn donn li so return. Li pa trouve, alor li kapav, li podyab, li pa'nn fer par expre. Ou'nn fer par expre ou, ou'nn fer so leker fer mal. E ou kone mousalman so leker fer mal, li pa enn ti pese sa. Dan enn rivayat finn mansione ki apre kufr, apre kufr, shirk, pli grav pese, pli grav pese, se fer mousalman so leker fer mal. Allahu Akbar. E ou pe fer mousalman so leker fer mal, zis akoz podyab lot la, la si inn fer, pa'nn fer par expre, ou pe fer sa. E taler li pou rant dan jedal osi la, taler kan mo pou dir lor jedal, li pou vinn lor zafer la. Me la, nou pe koz zeneralman pese. A okenn moman, pran ou prekosion ki ou pa fer pese. E si arive ki ou'nn fini realize ki non, mo'nn fini komet pese, pa tarde pou fer tawba. Pa tarde pou lir istighfar, pou fer tawba. Kaaba Sharif, si pou la, mem si ou dan Makka Sharif, ou deza dan enn plas sakre, vit, vit, fini al fer tawba. Pa neseser ki ou bizin al devan Kaaba ou demann maf, non. Ou toutswit, kouma ou realize mo'nn al komet pese, toutswit lir istighfar e fer tawba avek enn sagrin. Parski an-nadamu tawbatun, hadis pak sa. Ki sagrin se tawba. To sagrin bizin ena ki, kifer mo'nn al fer sa, apre demann maf avek Allah Azza wa Jal, inna Allaha ghafurur rahim. Allah tabaraka wa taala pou pardonn nou pese, inshallah. To ninport ki kalite pese, nou bizin et proteze avek sa. Trwaziem zafer ki finn mansione dan Koran, Allah tabaraka wa taala finn dir, "Fala rafatha wala fusuqa wala jidala." Jidal ki vedir lager. Lager, jidal. Allahu Akbar, get Shaitan, sa osi, kouma mo pe dir sa, mo pe mazinn sa bann senn la, seki mo'nn deza trouve dan mo lavi. Kouma dimoun lager isi? Kouma dimoun diskite, atia lager, kan nou pe dir lager, pa ve dir koup pwin, koup pie. Diskision osi, li kont dan jidal sa, hein. Diskision, ou pe diskite avek enn dimoun san okenn rezon, enn zafer banal, ou pe diskite, ou pe, maazallah, zour li, oubien ou pe fer so leker fer mal avek ou parol, oubien avek ou lalang, ou pe fer bann koze pik-pike, ou pe diskite pou nanye. Alor sa diskision osi, li rant dan jidal. E les lwin, al pa lwin ki avek enn etranze. E ena fwa, misie madam pa aret lager dan Makka. Misie madam pa aret lager dan Madina, dan Mina, tousala ena. Mo pe dir ou, mo lexperyans, mo pe share avek ou, ki kouma Setan zwe avek nou. Misie pe lager avek so madam dan Makka, dan lasam. Pe lev lame tou, tousala nou ena bann reports la. Alor sa Setan pe fer, Setan pe zwe avek ou. Setan kapav fer ou fer tou sa bann kiksoz la parski li pa anvi. Ou'nn fini depans ou lenerzi, ou'nn fini depans ou kas, ou'nn fini depans ou letan, ou'nn fini vinn la, ou maksad ti bizin Allah so reza, me la li pa dakor li, Setan. Li oule ki li kapav fer sa bann kiksoz la, pe al dan delo. Tou seki ou pe fer zefor la. Alor, ou osi bizin malin. Ou osi bizin malin. Kouma Setan li pe fer so malin, ou bizin malin edmi avek Setan. Alor, akoz sa, mo pe met sa bann zafer la devan ou, ki fer malin edmi avek li. Si li, li pe fer ou fer sa, astaghfirullah, toutswit, non, mo pa pou rant dan to bann piez. E kouma Mufti Amjad Ali Azami rahmatullahi alayhi finn mansionn enn zoli parol dan Bahar Shariat, li ki li finn dir, li pe dir, kouma to trouve ki Setan pe met twa dan sa bann kiksoz la? Setan pe met twa dan sa bann kiksoz la, alor vit, vit, bes to latet, koz avek to leker, koz avek to mem. Ki mo'nn fer? Ki mo pe fer? Mo pe lager avek sa dimoun la? Mo pe diskite avek mo madam mem la? Ki mo pe fer? Res trankil, astaghfirullah, e toutswit demann maaf avek sa personn la, e toutswit res trankil, aret fer lager, aret diskite. Inshallah azza wa jal, si ou pou fini gagn sa labitid la, ena de profi ladan. Do fayde, ena de profi. Enn ki sa erer seki ou ti pou al fer, alhamdulillah, ou finn proteze. E deziem, ou pou gagn enn bon labitid ki, inshallah, kan ou pe retourn dan ou pei osi, ou pou ena sa labitid demann maaf, ou pou ena sa labitid kontrol koler. Parski sa li bien inportan, e kan nou pe vinn fer Hajj, nou, kouma dir koze, nou dan enn practice, nou dan enn pratik la, nou vinn pratike isi, nou dan enn training la. Sa training la mem, inshallah, toutlong lavi, mo bizin apply dan mo lavi toulezour. Alor sa, se trwa kiksoz ki Allah tabaraka wa taala finn mansione, فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله. La, Allah tabaraka wa taala pe koz enn kiksoz, وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وتزودوا، وتزودوا, ki ete sa? Pran provizion. وتزودوا, pran provizion. Ou bizin ena provizion pou Hajj. Acha, provizion, setadir, kouma taler la, mo'nn finn explike, enn dimoun fode li ena mwayin ki li pou al fer Hajj. Ou ena mwayin, ou'nn fini pey ou lotel, ou'nn fini fer tou sa bann zafer la, fode ou ena sa kantite mwayin la ki ou'nn fer. Alor, provizion, sa kote la ou'nn fini fer. E definitivman, ou pou pran pocket money osi. Ou pa pou vinn demann tal lame isi, ou pa pou demann kas avek dimoun. Ou pou ena pocket money, ou pou ena inpe kas pou manze, bwar, oubien aste kado pou lafami, tousala. Definitivman, ou pou amene. Sa provizion ou'nn fini fer. Me Allah tabaraka wa taala finn koz pli devan, وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. E meyer provizion ki Koran pe dir, meyer provizion seki to kapav pran haji, meyer provizion se taqwa. Ou bizin ena taqwa, bann frer, bann ser, bann fitir haji. Taqwa ki vedir? Lafreyer d'Allah. Taqwa ki vedir? Per Allah. Avan fer enn aksion, kalkile. Bizin ena sa labitid kalkile. Pa zis dan vwayaz Hajj, me touletan nou bizin ena sa. Me espesialman dan vwayaz Hajj, Allah tabaraka wa taala pe mansionn sa, ki meyer provizion seki to kapav fer. Mo pa pou rant dan tro detay, ki dan so ayat, so shan nuzul, ki lepok lontan. Lao, lao, vit, vit, mo fini dir ki ou bizin fini kone kifer Allah finn koz provizion isi. Parski lepok lontan, bann haji sorti Yemen, dan tafsir finn mansione, haji sorti Yemen, zot ti pe vinn dan Makkatul Mukarrama e pa ti pe amenn enn sou avek zot. Pa ti pe book nanye pou zot accommodation, kot pou reste, ki pou fer, pa pe amenn latant, nanye. Kifer? Parski zot ti pe dir ki نحن ضيوف الرحمن. Nou Allah so mehman nou. Nou Allah so mehman, me kan nou Allah so mehman, Allah pou fer tou provizion pou nou. Kan ou al kot enn dimoun, ou dir mo to mehman, eski ou amenn ou manze kot li? Eski ou amenn ou bister, ou lili, ou loye, ou moulton, tousala ou amene? Non, lot la la ki bizin fer. Alor koumsa mem si nou Duyufur Rahman, Allah so mehman, Allah bizin fer tou pou nou. Lerla Allah tabaraka wa taala ti desann sa ayat la, ki "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Allah azza wa jal finn dir, pran provizion. Zot mo mehman, wi, me selman provizion zot bizin pran. Se an realite, se Allah mem ki pe donn zot sa provizion. Non, sa ki zot pa'nn realize. Ki si mo pe pran sa bann provizion la, depi mo pe amene depi mo pei osi, me se Allah mem ki finn donn mwa. Me finalman, Allah mem ki finn invit mwa, Allah mem finn donn mwa ki mo kapav vinn dan so lakaz. Eski ou ti pou kapav ena sa kantite kas ki ou kapav ale, ou depanse, ou ale, me fode Allah finn donn ou. Alhamdulillah, se Allah so mehman. Me sa, bann la ti pe misguide lor sa pwin la, lerla Allah azza wa jal finn koriz zot, ki zot bizin pran zot provizion. Me la, Allah tabaraka wa taala finn koz zeneralman avek tou dimoun ki fa inna khayra zadi taqwa, meyer provizion seki zot bizin, zot kapav pran, se taqwa, lafreyer d'Allah. Avan fer enn kiksoz, kalkile, panse, eski li bon, eski li pa bon. Si ou pou ena sa labitid la, insha Allah azza wa jal, ou pa pou rant dan sa tou le trwa kiksoz seki mo'nn fek mansione. Ni ou pou rant dan jidal, ni ou pou rant dan fusouq, ni ou pou rant dan rafath, insha Allah. Parski avan fer enn aksion, ou pe reflesi. Avan fer enn aksion, avan koze, ou pe peze. Avan gete, ou pe panse ki mo pe gete. Insha Allah azza wa jal, sa mem apel taqwa. Sa mem apel taqwa. Alor, si ou'nn reysi adapte sa taqwa la, insha Allah azza wa jal, wattaquni ya ulil albab. Insha Allah azza wa jal, Allah tabaraka wa taala pou aksepte nou hajj, insha Allah. Aster, enn de zafer spesialman konsernan lintansion, parski ou kone bann fitir haji, ninport ki ibadat, ninport ki aksion, seki nou fer, se lintansion ki konte ladan. Si ou lintansion bon, ou pou gagn sawab. Si ou lintansion pa bon, kantmem ou pe fer bon aksion, ou pa pou gagn sawab. Ou pa pou gagn sawab. Si lintansion pa bon, okontrer, kapav gagn pese tou. Enn sel lexanp mo donn ou, mo al delavan. Ou pe fer namaz. Nou tou nou kone namaz meyer ibadat. Afdalul ibadah, namaz, salah. Meyer ibadat, namaz. Enn dimoun kan li deboute, li atas niyet avek so vouzou, tousa, li pe fer namaz, ki kontitie li enn bon aksion. Me selman sa dimoun la mem, li pe fer namaz avek so vouzou, avek so khushu', khuzou, kouma nou dir, selman dan leker, lintansion ki ena, dimoun dir mwa namazi. Dimoun fer mwa eloz. Dimoun dir, "Waw, sa enn dimoun top, sa serye, sa net, hein, namaz, li get kouma li lir namaz." Dan so leker ena sa lintansion. Mo poz ou mem sa kestion la, eski li pou gagn sawab? Non, li pa pou gagn sawab. Zame li pa pou gagn sawab. Okontrer, li pou gagn pese, parski li pe fer riyakari, li pe fer show off. E rapel bien ki show off, se shirk asgar. Tipti shirk. E zour Kiyamat, pou sa kalite dimoun, selwi ki ti pe fer bon aksion pou montre dimoun, Allah Azza wa Jalla pou dir li, "To'nn fer bon aksion?" "Wi, wi, mo'nn fer tel aksion, tel aksion, tel aksion." "To pa'nn fer pou mwa, to'nn fer pou dimoun, al pran ajar avek dimoun azordi." E dimoun pou kapav donn li ajar? Dimoun pou kapav donn li ajar? Enn neki dimoun, enn papa, ou papa pa pou donn ou enn neki. Ou mama pa pou donn ou enn neki. Ki dimoun pou donn ou neki laba? Ki dimoun pou donn ou ajar? Donk nou pa bizin fer pou montre dimoun. Lintansion, seki nou pe fer pou Hajj, se zis pou plezir Allah Azza wa Jal. Zis pou fer mo Rab kontan, mo pe al fer Hajj, mo pa pe ale akoz si mo pa pou al Hajj, dimoun ki pou dir. Parski sa osi ena enn problem dan nou sosiete. Ena dimoun kan zot ena mwayin, ena kas, alor zot pe dir, "Non, be si mo pa pou al Umrah, si mo pa pou al Hajj, dimoun ki pou dir, ta, li ena mwayin, li pa pe al fer Hajj, hein." Get sa problem la. Donk non. Dimoun pa rant dan sa bann zafer la. E dimoun ki pou dir. Ou avek ou Rab. Ou pe al fer Hajj zis pou plezir Allah Azza wa Jal, zis pou fer ou Rab kontan. Premie lintansion se sa mem. Parski Allah Azza wa Jal finn dir, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Fer Hajj avek Umrah zis pou Allah. Le premie lintansion sa mem. Deziem lintansion, seki ou kapav fer, sa mem, ki mo pe akonplir, obeir lord de mo Rab, mo Kreater finn dir mwa fer Hajj, labbaik, mo pe fer. O Allah, twa to'nn finn dir mwa, "Wa atimmul hajj", labbaik, mo la, mo pe vini, mo pe fer. Mo pe akonplir to lord. Mo pe obeir to lord. Ye. Deziem lintansion, se ou pe fer li zis pou plezir Allah Azza wa Jal. Trwaziem lintansion, seki ou kapav fer, ki nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam so sunnat. Fer hajj, nou Aqa so sunnat sa. Acha, pa confuse ladan, hein, parski ena dimoun kapav pans koumsa, ah, hajj sunnat sa, li pa faraz. Non, non, pa pe koz sa zafer la. Tou zafer farz osi, an realite, se sunnat mem, non. Sink namaz li farz lor nou, me nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer. Nou Aqa so sunnat sa pou fer sa sink namaz farz. Donk non, farz se farz, me la nou pe koze ki ou pe fer Rasoulullah so pervi. Nou Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn obeir Allah so lord, li isi li'nn al fer hajj, mo pe fer mo profet so, Allah so pervi mo pe fer mem. Parski Allah mem pe dir, "Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula." Okontrer, dan enn lot plas, Allah Azza wa Jal finn dir, "Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah." Selwi ki finn obeir Rasoul, li finn obeir Allah osi. To alhamdulillah, mo pe obeir mo Rasoul osi. Parski mo Rasoul osi finn fer hajj, to alhamdulillah, mo osi, mo pe al fer hajj. Enn lot lintansion seki ou kapav fer, ki tou bann det, seki ena lor mo latet, mo pou fer zefor ki avan mo al hajj, mo fini rezoud tou sa bann problem la, mo fini pey tou bann det la, mo fini al zwenn mo mama, papa, si ankor la, mama, papa, si mama, papa pa la, al donn hazri lor zot kabr, fer isal sawab pou zot, e lerla, inshallah, ou vwayaze. Si mama, papa ankor la, li bon ki ou al zwenn zot, pran permision osi avek zot. Enn lot lintansion, acha, kan mo pe koz pran permision, sa pa ve dir ki si mama pa pe donn permision, mo pa pou kapav al fer hajj. Non, si hajj farz lor ou, kan mem papa pe aret ou, mama pe anpes ou, non, mo pa le twa al fer hajj. Ou pa pou ekout li, ou bizin al fer hajj. Parski hajj la, li farz. Ha, si nafil hajj, li enn lot zafer. Si nafil hajj, mama pe dir pa ale, lerla pa ale. Seki dir Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan alayhi rahmatur Rahman ti fer sa. Enn hajj farz li ti fini fer, apre li ti pe extra anvi al fer hajj, me so mama ti pe anpes li a sak fwa. Non, pa ale, Ahmad Raza, pa ale. Li pa'nn ale. Kan mama finn fini intiqal, lerla li'nn al fer so deziem nafli hajj. Ala Hazrat, se de hajj li finn fer dan so lavi. Alor sa, an pasan, mo'nn fini dir. Alor la, normalman, si paran pa pe donn permision, pa ve dir ki ou pa pou al hajj, si li farz lor ou. Me touzour li enn adab, li enn respe ki nou fer zot kone, nou al demann maaf tousala e nou al demann permision avek nou paran osi. Enn lot lintansion, extra inportan, ki hajj mo pou fer avek mo larzan halal. Pa servi larzan haram. Normalman, tout long lavi, enn mousalman pa gagn drwa servi larzan haram. Me si an ka ou kone ki ou dan bann move semin, ou kone ki ou abitie fer bann tranzaksion ki pa bizin, pa tarde pou fer tawba, mo bann frer. Pa tarde pou fer tawba, mo bann ser, parski haram, easy come, easy go sa. Mo topik se pa haram, sinon mo kapav koz boukou lor haram. E azordi nou sosiete pe gate akoz sa zafer ladrog, akoz sa zafer bann trafikan ladrog, ki zot pe fer kas lor lavi mousalman, lor lavi zenn. Pa zis mousalman, mem tou pe rant ladan. Me pa topik ki mo pou rant ladan, me selman, seki mo pe rod dir, dan ninport, ladrog se enn, an pasan, mo'nn fini dir, me dan ninport ki fason, ninport ki fason, larzan haram, fode pa rant dan ou vant, pa rant dan ou lame, pa rant dan ou lakaz, pa rant dan ou labank, parski si ou pe koumans konsom haram, li ena enn taste, enn zafer koumsa ki difisil pou kite. E lerla ou pou fonse, fonse ale mem. Lerla dapre hadis pak, Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kouma finn dir, ki enn lekor ki finn nouri avek larzan haram, li bon pou jahannam, li bon pou dife jahannam. Nou profet rahmatul lil alamin, li, li pe dir sa lekor la, li bon pou dife jahannam. Ou kone ki ete sa? Alor, manze haram, larzan haram, se pa bizin. Espesialman pou hajj, se enn lintansion ki nou bizin fer li avek larzan halal, 100% halal. Inshallah. Sa bann lintansion ki mo pir o murshid, Sheikh Tariqat, Amir Ahl Sunnat, fondater de Dawat Islami, Maulana Muhammad Ilyas Attar Qadri, Damat Barakatuhumul Aliyah, finn ekrir dan so zoli liv ki apel Rafiqul Haramain. Depi sa mo pe lir, mo pe met devan ou la. Alhamdulillah, enn zoli liv, Rafiqul Haramain. Aster li ena an angle osi, li ena an kreol osi, an ourdou osi, plizier langaz. Me alhamdulillah, dan Moris, Majlis Tarajim, nou translation department inn fini translate li an kreol osi, alhamdulillah. To, depi sa mem ki mo pe lir. Devan mwa, se seki ourdou la finn ouver. Me ena an angle osi, ena an kreol osi. To sa, tarbiyat seki mo pe fer, li bon, an pasan mo fini dir, se tarbiyat mo pa pe fer zis pou Skylink so haji, hein. Sa tarbiyat, alhamdulillah, Skylink so haji pe swiv nou, me selman antie Moris so haji kapav benefisie avek sa. Okontrer, ninport ki pei ou ete, ninport ki pei ou reste, si ou konpran kreol, sa tarbiyat la pou ou sa. Sa bann Madani Phoul la pou ou sa, si ou konpran kreol, parski mo pe fer pirman an kreol, donk se zis spesialman pou bann Morisien, ninport ki pei ou ete, si ou pe al fer haj, inshallah, sa bann Madani Phoul la, li pou rann ou servis. Alor sa liv Rafiqul Haramain an angle osi, an kreol osi, inshallah, mo pou share li lor mo paz Skylink, inshallah, e lor mo personal ID osi, inshallah, mo pou share li so link PDF. Alor bann haji, fitir haji, avek ninport ki group ou pe ale, ou kapav download, ou kapav benefisie sa liv la. Ena boukou bann zoli zoli lintansion ankor. Definitivman, mo pa pe kapav fer tou, parski tigit letan, Amir Ahle Sunnat finn mention 52 intentions, me mwa, mo pe met kelke lintansion devan ou. Enn lot zafer inportan ki avan sorti lakaz pou al fer haj, inshallah, mo pou al zwenn mo bann lafami e mo pou demann zot pardon. E sirtou, kot ena bizbiz, kot ena enn ti problem. Dan nou sosiete ki ete sa? Kan mo pa bien avek mo intel, avek lafami, mo pe koz lafami sirtou. Mo pa bien avek sa lafami la. E mo pe al fer haj. Mo pou sorti depi dan lakaz, mo pou al partou. Mo pe al fer haj, mo pe al fer salam. Mo vinn fer salam, hein, mo pe al fer haj. Ah wi, alhamdulillah, wi, Allah so faver. Zis kot li mem, mo pa pou ale kot ena problem. What is this? Kifer? Laba ti bizin al an premie, ou ena problem avek li, ou pe pran problem dan leker, kina dan leker, ou pe al dan Allah Azza wa Jal so barga. Partou dan antie lemond, ou'nn ale, ou'nn fer salam, tou ou'nn fer, me zis kot ti ena pou ale laba, ou pa'nn ale. Pa fer sa. Pa pick and choose. Sab ke pas jaayen. E sirtou kot ena problem, premie al laba. Parski ou pe al fer haj. Si ena kina dan leker, Shabe Qadar Allah Azza wa Jal pa pardonn sa dimoun la, selwi ki ena kina. Ou pe al fer haj, ou pe panse ou pou plore dan devan Kaaba, ou pou met ou latet dan sajda kot Hatim, tou pou write off la? Non, li pa koumsa. Li pa koumsa. Ou bizin fini demann maaf avek ou bann lafami, avek ninport kisannla, vwazin, ninport kisannla ki ena kit problem, san okenn rezon shar'i, san okenn rezon valab. Zis lor zafer later, lor zafer par, lor zafer lakaz, lor zafer dibien. Azordi, ena tou sa bann problem la dan nou sosiete. Alor, si ou ena sa bann problem la, e ou pe gard tou sa la dan leker, ou pe ale, to li bien sagrin ki ou haj ena for posibilite ki li pa aksepte dan Allah Azza wa Jal so barga, parski ou kone namaz. Nou Aqa, Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu pe raporte, nou Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn dir koumsa ki namaz enn balish, sa apel enn balish, setadir enn pie. Enn pie lao, namaz pa ale. Sa dimoun la, seki ena kina dan so leker. Li koup relasion familial, so namaz pa konte. Okontrer, Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, li pe dir Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kan ti pe fer dua, alor li ti pe dir bann dimoun seki ena kina dan zot leker, seki pa bien avek zot lafami, leve ale, leve sorti ale, nou ena pou fer dua, parski akoz zot nou dua pa pou aksepte. Allahu Akbar. Ou kone ki ete sa, koup relasion familial? Mo pe redir ou, pa mo topik ki mo koz lor zafer relasion familial. Ou abitie tande avek bann oulama, avek mwa osi, ena fwa nou abitie. Me selman, zis vit vit seki mo kapav dir, ki pa gard kina dan leker, sirtou avan ki ou pe kite pou al fer haj, ou bizin enn leker prop ki ou pe kite, ou pe ale, e ou demann maaf. Kan mem komie pa bien ou pa bien avek sa personn la, pa onte, kourbe, ou pe panse, mwa non, li bizin vinn demann maaf avek mwa, mwa kifer mo bizin ale, non. Si ou pe dir, "Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah", selwi ki kourbe pou Allah Azza wa Jal, akoz Allah Azza wa Jal, Allah pou donn li boulandi, Allah pou donn ou izzat, inshallah, pa gagn traka sa bann zafer la. Enn lot zafer, lintansion. Si li kont dan lintansion osi, e li kont dan nou bann targets. Ha, sa ou bizin ena, sa bann targets la. Ou kone, tan ki ou pa pou fix bann target, parski azordi seki mo pe koze, kouma mo ti dir komansman, format se, mo pou koz preparasion haj, spiritielman, mantalman, fizikman. Sa ki mo pe koze azordi. E letan kouma pe pase vit vit, mo pe trouve demonstrasion Umrah, tousala pa pou kapav azordi. Inshallah, dan deziem nashist, dan deziem sesion, inshallah, Lerla mo pou vinn lor Umra avek Hajj osi, inshallah. Lerla mo pou vinn lor Hajj, kouma pase premie zour, deziem zour, trwaziem zour, ki bann preparasion, sa, inshallah, mo pou fer apre. Me azordi, mo pe vinn pli boukou lor bann zafer preparasion mantalman, fizikman, spiritielman, kouma enn haji, li bizin prepare. O koumansman, seki mo'nn finn koze, o koumansman, seki mo'nn finn dir ki Allah Azza wa Jal pe koz konsernan Hajj, enn haji, spiritielman, mantalman, ki bann preparasion ki li bizin fer. Allah Azza wa Jal finn koz lor provizion, mo osi mo'nn koz lor la enn tigit. Apre, mo'nn vinn lor bann lintansion. Kan mo pe vinn lor lintansion, plizier lintansion mo'nn finn met devan ou, lerla mo'nn dir ki sa bann lintansion la, pli boukou seki anvi aprann, Rafiqul Haramain, alhamdulillah, liv, zoli liv lor Hajj avek Umra, li lamem, ou kapav aprann ladan. La mo pe koz, kan mo pe koz lor lintansion lamem, mo'nn vinn lor nou bann targets. Ki li bon ki enn haji, avan ki li sorti, avan ki li kit lakaz, li bizin fix so bann targets. Li bizin fixe ki li pe al fer, ki li pou fer dan sa bann zour. Parski haji morisien, normalman, alhamdulillah, zot ena gagn 26 zour, ena gagn 28 zour, ena gagn 30 zour. Li depann ki dat ou flight ale, ki dat ou flight retour. Me preske enn mwa, haji gagne sa. Alor, parmi bann bon lintansion, parmi bann target seki ou kapav fix, premie zafer, definitivman, namaz. Mo pou koz lor farz avan, ki namaz li farz. Alor, a okenn moman, haji, konbien fatige li fatige, namaz li pa rate. Parski ou pa'nn vinn, pa'nn kit Moris pou vinn la pou rat namaz, non. Namaz ou pa pou rate. Premie lintansion seki ou fer, tou le sink namaz dan ler, inshallah, e nou dapre kot Masjid Haram, si nou pre, alhamdulillah, kapav al fer, tou le sink namaz al fer dan masjid, inshallah, mo pe koz avek bann misie, inshallah Azza wa Jal, Allah Azza wa Jal pou rekonpans ou, so sawab boukou plis ki ou pe fer dan ou lotel, ou pe fer dan ou lasam. Alor, fer bann bon lintansion ki tou le sink namaz mo pou fer li dan ler, e inshallah mo pou fer li dan masjid, mo pa pou rat okenn namaz, inshallah. Premie lintansion. Deziem lintansion, target, setadir, deziem target, seki ou kapav fix, ki inshallah Azza wa Jal, si kapav, alor, enn Quran Sharif dan Makka, Makka Sharif, enn Quran Sharif dan Madina Sharif. Mo pou termine, inshallah. Acha, sa, sakenn so kapasite. Ena dimoun kapav trouv li boukou, kapav trouv li difisil. Enn Quran dan Makka, mo pou reste dan Makka zis 9 zour, 10 zour. Lerla mo bizin al Madina, laba osi zis 8 zour, 9 zour, lerla. Non, gete ou. Pa forse, pa pran burden plis ki bizin, me selman pa fer ou alez plis ki bizin osi. Aster ou pa pe fer nanye, ou pe perdi ou letan. Non, fix targets la, ki kantite ibadat mo bizin fer, omwin enn 15, 15 separa, mo panse tou dimoun kapav fer sa lintansion ki enn Quran an antie dan sa antie vwayaz la, inshallah Azza wa Jal, mo pou terminn li. Sa lintansion ou fer, sa target ou fixe. Apre, enn zoli lintansion, avan ki al dan bargah Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Normalman, kan ou al kot enn dimoun, ou pa amenn kado? Si enn dimoun li invit ou, ou pa amenn kado? Omwin kan ou kapav enn bwat zi, enn biskwi, enn zafer koumsa, ou amenn mem sa. Alor, la, nou Profet sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn invit ou dan Madina. Ou pe al Madina pou al rann vizit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou pa pou amenn kado pou li? Ki kado ou kapav amene? یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جاں بھی تمہاری ہے، سبحان اللہ۔ Ki kado ou kapav amene? Seki ou kapav fer, omwin fer sa target la, ki inshallah, enn 25 000 fwa, oubien 26 000 fwa, oubien sakenn so kapasite. Si kapav, minimum 12 000 fwa Durud Sharif. Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pe koumans lir li, inshallah, kan mo pou ariv Madinatul Munawwara, mo pou donn kado sa 12 000 Durud Sharif, mo'nn lir li avek sinserite zis pou ou. Pa al dir dimoun, pa al trap dimoun, dir mo'nn fini fer 12 000, mo'nn fini fer 15 000, mo'nn fini fer 25 000. Sa ou kone avek ou Profet kone, se tou. اپنے گروپ لیڈر کو بھی مت بتاؤ۔ Ena fwa zot dir group leader کو پکڑ، mo'nn fer sa, mo'nn fer sa. مت بتاؤ یار، اپنے لیے کرو۔ Fer pou ou. Ou kone avek ou Profet kone konbien fwa, avek ou Allah kone konbien fwa Durud Sharif ou'nn fini fer. Alor, fer Durud Sharif la, zis pou plezir Allah Azza wa Jal, e fixe target dapre ou kapasite. E seki mo kapav dir ladan, se normalman bann zouti ou bizin ena. Kan ou pe fixe bann target, ou bizin ena ou bann zouti. Sa se, alhamdulillah, mo kapav dir enn extra zoli zouti. Tasbih, digital tasbih. Digital tasbih ki pez bouton, nek kouma dir, li dan ou ledwa, ou pe pez bouton, li pe konte, li pe ale mem, ou mem ou pou etone. Si li dan ou lame, ou mem ou pou etone, dan Makkatul Mukarrama, dan Madina Munawwara, dan latant Mina, Arafat, Muzdalifa, li bizin dan ou ledwa. E ou mem ou pou etone kan ou pou gete, ya, otan mo'nn fini lir, otan mo'nn fini lir. Ou mem ou pou gagn sok. Parski kan li pa dan ou lame, ou pe asize, ou dan bis, ou pe al vwayaz 1 er tan edmi, ou'nn al Taif, oubien ou'nn al Badr, oubien enn lot vwayaz, oubien ninport ki, ou pe asize 1 er tan edmi, 2 er tan, ou'nn res asize, pa'nn koze, oubien ou'nn al dormi. Me kan tasbih li dan lame, ou pe fer sa, ou pe fer sa. Subhanallah, ou mem pou etone ki kantite ou'nn fini lir. Donk sa se enn zoli zouti sa. Sak haji bizin ena dan so lame, ki li pou lir sa tasbih la. Inshallah, li pou ed ou pou akonplir ou target, inshallah. Ji. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Alor, sa se enn tigit konsernan target, seki mo'nn dir, se konsernan bann mantalman avek spiritielman. Sa bann zafer la, mo'nn fini dir ou. Aster mo vinn lor enn tigit, dernie ler, mo vinn lor fizikman. Ki lor zafer fizikman, ki bann prekosion nou bann haji bizin pran. Deke haj, se enn ibadat totalman badani ibadat. Badani ki ve dir ki ou servi ou lenerzi, ou servi ou lekor. Ou pou bizin fit, ou lekor bizin fit. Si ou lekor pa fit, ou pa kapav fer sa ibadat ki apel haj. Alor, kan ou pe al fer enn ibadat koumsa, ou lekor vreman bizin fit. Fizikman, ou bizin fit. Alhamdulillah, konsernan bann medical precautions ki bizin pran, alhamdulillah, bann dokter osi pe fer zot clips, pe share lor Facebook osi, lor social media. Nou osi, nou share, alhamdulillah. Pe fer sa, me mo pa pe koz zafer medikal ki bann haji bizin pran sa, alhamdulillah, ou pe gagne ase informasion. Me mwa, mo pe koz bann prekosion fizik ki enn haji bizin pran. Deke, normalman, kantmem ou lotel pre, hein, kantmem ou pe res dan Clock Tower, kouma nou ete aktielman dan Clock Tower, e nou group, inshallah, pe res dan Clock Tower mem, me ena tou kalite group osi pe res lwin osi, me kantmem ou pe reste dan Clock Tower, ou pe reste vizavi Haram. Me rapel bien ki kan ou pe sorti depi dan ou lotel pou ariv ziska sa marb blan ki apel mataf, pou fer tawaf, pou fer oumra. Alor, kan ou pe koumans fer tawaf, sa tawaf, so set letour la mem, ou'nn sorti depi Clock Tower, ou'nn ale, nou'nn gete, nou'nn cheke dan mont ki li pe fer, zis tawaf mo pe koze. Zis tawaf, kan ou pe fer sa, li pe fer ou apepre 3 kilomet. Sorti depi dan lotel, ou'nn ale, ou'nn al fer sa set letour tawaf, li apepre 3 kilomet. Aster kan ou'nn sorti depi mataf, ou pe al fer Safa Marwa la. Sa Safa Marwa, set letour seki ou pe fer la, sa li 3 kilomet edmi, apepre 4 kilomet kont li. Alor, 3 plis 4, 7 kilomet. E la, kan ou pe sorti depi Marwa, ou'nn termine, ou pe retourne, mo pe koz Clock Tower, mem bann lotel par deryer la, sa ou bizin azout ankor 1 kilomet, 2 kilomet ankor la. Kantite ou distans ena. Me sa ki mo pe dir ou, omwin, omwin enn 7, 8 kilomet ou pou bizin marse kan ou pe fer enn oumra. Mo pa pe koz haj pou lemoman, hein. Haj, konbien bizin marse, sa, inshallah, zour ki mo pou explik haj, mo pou mansione lerla. Ki kantite bizin marse lerla. Me la, mo pe koz parski kan enn haji morisien pe sorti depi Moris, li pa pe vinn fer haj toutswit, li. Atsa, sa osi li bon ki mo fini atir ou latansion lor la, ki ena haji, li fer sa mistek la, li fer sa erer la. Ki kan pe fer lintansion dan avion, alor, zot fini fer lintansion haj. Allahumma inni uridul hajja. Zot fini al fer lintansion haj. To bhai, ou pa pe fer haj. Kan ou pe sorti Moris, ou pe ale, ou pe al fer oumra avan. Si ou ti pou fer haj qiran, ki ou pe sorti depi andeor miqat, la direkteman ou pe al fer haj, sa ti pou enn lot zafer. Me normalman, bann Morisien haji, zot fer haj ki apel haj tamattu. Haj tamattu, se ena oumra ladan avan. Kan ou fini fer oumra, ou fini raz latet, ou tir ihram, ou met ou bann linz normal, ou koumans reste, lerla le 8 Zulhijja ki ou pou al fer haj la. To bann haji morisien, ou bizin fini kone ki ou pe al fer haj tamattu. Kan ou pe fer haj tamattu, alor la ou ena enn oumra avan, lerla, inshallah azza wa jal, le 8 Zulhijja ki ou pou atas ihram pou haj, lerla ou pou fer sa lintansion, Allahumma inni uridul hajja. La, dan avion, kan ou pe fer lintansion sorti Moris, ou pou fer Allahumma inni uridul umrata. Umrata, ou bizin fer lintansion, nawaytul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, lerla ou bizin fer sa lintansion oumra dan avion. Alor, mo ti pe dir, kan ou pe sorti depi Moris, ou vinn fer oumra, avan ki ou al fer haj, tou sa marse la ou bizin marse. Alor, ki kantite ou bizin solid, ou lipie kouma bizin solid, ou fizik kouma bizin solid. Alor, fer sa ki toulezour, enn ti tip seki mo kapav done, ki toulezour, नहीं, ठीक है, बस इसी में कर देते हैं। Mersi, Mika. To toulezour, enn ti tip, seki mo kapav dir, ki toulezour, omwin enn 45 minit, ou pran labitid pou marse. Dir, ou bizin ena labitid marse. Parski azordi zour nou lifestyle kouma ete, pli boukou mo pe koze, hein, ena hard workers osi, me pli boukou mo pe koze ki sorti depi dan lakaz, rant dan loto oubien motosiklet, finn ariv kot travay, asize enn zourne, re-rant dan loto, revinn lakaz, res asize, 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 pena marse. Pena sa labitid marse. Aster sa dimoun, seki pena labitid marse, pans ou pou enn ti moman, toutswit pou dir li mars 9 kilomet. Ki pou ariv so mole? Ki pou ariv so talon? Ki pou ariv so lipie? Lerla li pou dir KO. KO, pa kapav, pa kapav. Enn oumra inn fini fer, la li pa pe kapav al fer tawaf osi. Donk non, si ou ena labitid pou fer, ou ena labitid pou marse, ou ena labitid, kouma mo pe dir ou, apartir mintnan, parski la ou ena apepre enn mwa pou al Hajj la, apartir mintnan, pran sa labitid la ki zot bizin marse omwin 45 minit. Si ou ena treadmill, masinn marse dan lakaz, alhamdulillah, bien bon. Kapav ou met linz sek tousala lor la, tir li, koumans servi, met li dan plag, met li dan kouran, koumans servi aster. E koumans marse apartir azordi mem, parski ou bizin ena labitid marse, ki ou misie, ki li madam. Ki li misie, ki li madam. Li bizin ena sa labitid la, li bien, bien inportan. Enn lot zafer ki konsernan fizik mem, seki mo kapav dir, ki koumans pran labitid pou, si ou bwar dite, alor koumans met enn tigit zinzam ladan. E si ou pa bwar dite, alor bwar zinzam so, delo so, kouma nou kapav dir infizion, me vre zinzam selman. Zinzam, ena fwa nou gagne so bann infizion, seki tibak koumsa. Sa osi, li ok, me selman vre zinzam, enn tigit rape dan delo so. E si ou bwar dite, met li ladan, si ou pa bwar dite, bwar so kawa zinzam. Sa li pou ed ou boukou. Enn mashwara ki mo lexperyans ki mo pe kapav donn ou, e alhamdulillah, mo abitie donn sa lexperyans toutlong lane, mo bann haji, seki vinn fer hajj, oumra avek mwa, e alhamdulillah, feedback seki mo gagne, zot dir, "Wow, bien bon. Vremem inn servi nou." Ki, e mwa, mo'nn servi lor momem, avan kan nou ti pe vini, a sak fwa, bizin gagne influenza, bizin gagne enn ti malad, lafiev, tousala, me depi mo'nn koumans bwar sa zinzam la, alhamdulillah, mo remarke ki pena sa. Li depann de labitid osi, me o koumansman, kapav ou pa pou ena labitid, ou pa pou gagn bon, me selman dousman, dousman, apartir azordi, fini koumans bwar sa. E enn lot zafer, ou kan ou pe vinn fer hajj, ou pe vinn fer hajj dan plin lete la, pou fer bien so la, pik la, zin. Zin, ziyet, se pik sa. Mi zin, ziyet. Sa mem 3 mwa pli pik sa. Ena posibilite ou kapav gagn 45, 48, 50 degre tou ou kapav gagne. Alor, ou bizin prepare ou mind pou sa, ou bizin ena preparasion, me kantite so pe fer, mo pou fer enn reket ki mo kone ki li pa fasil, me selman pa bwar glase. Evit glase. Dek enn bwason gazez, nou pa bizin bwar mem sa. Sa li gat nou lasante, garde sa. Diabet, tou bann zafer, problem lezo, tousala pe gagne avek sa. Fatty liver, avek tou sa bann zafer, malad kidney, tou sa bann zafer gagne avek sa. Sa pa bizin bwar mem sa. Enn mashwara mo pe donn ou, hein. Si ou anvi pran sa mashwara la. Pa bwar bwason gazez. Apartir azordi, arete avek sa. Me mo pe dir, delo osi pa bwar glase. Parski delo glase, kan haji gagn so isi, alor li koumans bwar delo glase. Li bwar, bwar glase. Li pa fer so lefe toutswit li. Ale, ale, parski kan ou pe vinn Makkatul Mukarrama, pa pe al toutswit hajj ou. Ou pou ena enn 6 zour, 10 zour, 8 zour, lerla ki ou pe ale. Me sa 6, 10 zour la, ou'nn bien bwar glase, la so lefe ena posibilite kan ou pe al fer hajj, la ou pe tom malad, ou pe touse, ou pe gagn lafiev, ou pe gagn lagorz fer mal, tousala, e la ou ibadat al gate. Alor, hajj, se enn ibadat badani, kouma mo'nn dir premierman, ki enn haji, li bizin prepare fizikman bien for, li bizin bien for. So sa, enn de tip ki seki mo pe kapav dir ou, koumans bwar dite zinzam, e pa bwar glase dan antie sa vwayaz la. Inshallah Azza wa Jal, ou pou donn mwa dwa, ou pou trouv so lefe, inshallah. بہت ٹائم ہو گیا ہے، 1 er-tan سے زیادہ ہو گیا ہے۔ To mwa, mo ti panse ki azordi mo pou fer 1 er-tan, inshallah. To, inshallah, mo conclude li. Lerla, inshallah, nou pou fer deziem nashist, lot merkredi nou pe fer, Yasin bhai? Inshallah. Lot merkredi, inshallah, mo pe fer deziem sesion e mo pe redir, Alhamdulillah, apepre 300 dimoun pe ekout nou. Mo pe redir ki sa tarbiyat, sa nashist, mo pa pe fer zis pou Skylink, mo pe fer pou, alhamdulillah, tou bann haji morisien. Zot tou kapav benefisie, zot tou kapav get sa, zot tou kapav pran sa bann Madani Phoul la, li pou ed zot, inshallah azza wa jal. Alor, mo terminn lor sa bann zafer la. Dernie pwin seki mo'nn mete, se bagaz. Mo bann haji, mo bann fitir haji, ena fwa, nou al fer lekonomi lor bann kiksoz ki nou pa ti sipoze fer lekonomi. E nou al depanse kot nou pa ti bizin depanse. Mwa, mo pe dir ou, kouma a sak fwa mo pe dir ou mo lexperyans, ki haji li depans par santenn mil, 100 000, 200 000 lor shopping. Kifer? Li pe aste kado pou entel, li pe aste kado pou entel, li pe sarye kado pou entel. Bagaz la, ti gagn drwa ti amenn de, li pe amenn trwa, kat, retourne, pey excess, tousala. Excess tou li pe peye. Me deke, mo pa pe dir pa bizin aste kado. Alhamdulillah, sa osi sunnat kouma koumansman. Mo'nn fini dir ki bizin ena enn ti kas pocket money avek ou pou aste kado, parski nou Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, so hadis sa, kan to retourne depi dan to vwayaz, to amenn kado pou to lafami, kan mem to met enn tipe ros dan to zoli, to amene. Donk, setadir, hadis pe dir nou, nou bizin aste kado pou nou lafami. Me selman tou kiksoz ena so limit. Alor, ena fwa, kan ou pe depas ou limit seki airline finn donn ou, ou pe pas mizer lor airport, ou pe peye. E pa zis ki ou pe peye, ou pe perdi letan. Ou pe perdi letan, ou dan traka, ou dan stres, ou pa kone ki pou fer, e ena posibilite ou al rat ou vol pou tou sa. E lerla ou pou bizin pey sa tiket la osi. Tou sa ena sa. Tousala ena sa. Alor, mwa, mo ti pou dir ou, res dan ou limit. E kan nou pe koz bagaz, kouma mo pe dir ou, ena haji, li al depanse kot pa bizin, e li pa depanse kot ti bizin depanse. Alor, depans lor bagaz. Depans lor bagaz, ki mo pe redir ou, aste bon bagaz. Aste bon suitcase. Seki ou pe pran luggage la, aste seki bon kalite. Pa al fer lekonomi lor la. Ena fwa, haji dir, "Twa, konbien to'nn aste?" "Non, mo'nn pey 10 000." "10 000 ta, mwa, mo'nn pey 2000, mo'nn ti gagn 2000, we, bien, bon, tou." Me non, ou pa'nn fer enn bon travay. Ou ti bizin pran enn bon kiksoz. Mo pa pe dir ki bizin aste ser mem, sakenn so kapasite. Me selman, according to your capacity, dapre ou kapasite, aste seki bon. Kifer mo pe dir? Parski mo'nn trouve bann haji kouma soufer lor airport. Ena fwa, parski ou pe aste bon marse. Bon marse kout ser. Alor, ena fwa, kouma, ou pou kapav pran prekosion, ou pou dir, "Non, non, mwa, mo'nn aste bon marse, mo kone li frazil, me mo kone kouma pou pran li. Mo pou pran li avek prekosion. Mo pou fer li." Me ou kapav fer sa. Me selman bann travayer airline, kapav osi ou'nn get sa bann videos la, seki lor social media, kouma zot leve, frete, zete sa bann valiz la. Alor, zot, zot pena pitie lor la. Zot pa pou gete ser sa, bon marse sa. Zot pou zete zot. Alor la, si, konbien fwa finn arive ki ou ti avoy bagaz la sin e sof, alhamdulillah, sahih salamat ou ti anvoye. Me kan ou pe trouv li lor belt, bagaz la kase. Bann la bizin met li dan enn sak plastik koumsa, bagaz la kase. Arive sa, mo'nn trouve sa. To aste seki bon. Inshallah, kouma Amir Ahl Sunnat abitie dir, non, ki سستا روئے بار بار، مہنگا روئے ایک بار۔ Ha, seki mehenga, seki pe depanse bien, pe aste bon kalite, li, li pou kapav roy enn sel fwa. Ayo, otan ser mo'nn peye, me selman enn sel fwa, li'nn dir ayo. Me sasta la, sak, toulezour li pou dir ayo, li. Li pou trouve, li'nn peye osi ayo, kase osi ayo, reaste osi ayo. To سستا روئے بار بار۔ تو نہیں، ایسا نہیں کیجیے گا۔ Bagaz, mo pe donn enn mashwara sinser avek zot, aste seki bon, solid, inshallah azza wa jal, parski fer lintansion ki pena pou fer enn sel vwayaz. Inshallah, toule lane pa pou al Madina, inshallah. To fer sa lintansion ki ہر سال میں مدینے جاؤں گا، inshallah. La ou pe al Hajj, alhamdulillah. Me Hajj kapav ki ou pa pou re ale, parski dan Moris, nou kontex li koumsa ki enn sel fwa kan fini ale, deziem fwa li bien difisil. Me مدینہ تو دیکھنے جائیں گے نا، انشاءاللہ۔ Umrah pou ale, non, pou al get Madina, inshallah, toule lane. To fer lintansion ki mo fer enn sel fwa bon kiksoz mo aste, ki inshallah li pou rann mwa servis inpe bon. Mo pa pou dir tout long lavi, me selman inpe bon bout letan li kapav roule. E mem zafer, kan nou pe koz lor zafer lasante, alor kan nou pe koz zafer bagaz, bon kalite, mem zafer li aplike lor ou soulie savat osi. Inshallah, kan mo pou fer demonstrasion Umrah, Ihram sirtou, lerla mo pou montre ki kalite savat haji bizin mete, misie. Madam pena problem, madam kapav met soulie ferme, ninport kouma, me zis dan eta Ihram, haji ki kalite savat li bizin mete, inshallah, dan demonstrasion atas Ihram avek Umrah mo pou done lot semenn, setadir. Me selman la, seki mo kapav dir, savat oubien soulie osi, seki pe aste, aste bon kalite, comfortable. Parski Hajj se ou bizin fer lor lipie. Si ou'nn al pran enn savat bon marse ki pe mord ou, ou'nn al pran enn soulie bon marse ki pe mord ou lipie, ou bizin fer tousala lor lipie ou. Kouma ou pou fer? E la, inshallah, lot sesion kan mo pou fer Hajj, lerla ki mo pou dir ou ki kantite bizin marse pou Hajj. La, mo'nn dir ou zis pou Umrah la. Sa 9 kilomet, seki mo kalkilasion mo'nn met devan ou, se zis Umrah ki mo pe dir ou. Umrah ki ou bizin mars sa kantite la. Hajj, ou bizin azout ankor boukou kilomet ladan la. Parski albat shaitan, retour shaitan, inshallah, apre ou pou tande. Me grosso modo, seki mo kapav dir, aste seki bon kalite savat, aste seki bon kalite bagaz, e inshallah azza wa jal, ou pa pou soufer laba. To vwala, sa kelke soz seki mo ti ena pou mansione azordi, so nasist. Aster, inshallah, lot merkredi, mo pou revini. Lot merkredi, nou pou dan Madina Sharif, inshallah. Ena Yasin bhai? Wi. Madina Sharif. To sa nasist, alhamdulillah, nou'nn fer live depi Makkah Sharif. Lot merkredi, inshallah, depi Madina Sharif. Inshallah, nou pou fer live. To lot merkredi osi, mem ler, kouma mo ti live, to sa ler la mem, inshallah, ou vini, tou bann fitir haji osi. To inshallah, zot kapav benefisie. Sa video, inshallah, li pou lor mo paz e mo pou met li lor YouTube osi, inshallah. Alor, parski aster Facebook, li fer sa ki li fini delete video vit vit. To, nou pou bizin download li, nou pou met li lor mo YouTube channel. To pa bliye subscribe mo YouTube channel osi. Mo abitie share so bann clip, mo'nn fek share enn Jabal Nour, vwala, ou pou trouv li lor mo paz Facebook la mem. To al lor sa channel YouTube, subscribe li, met bell icon la, pez li. Koumsa, kouma nou pou upload enn video, inshallah, ou pou fini gagn li. To sa tarbiyat la osi, mo pou met li lor YouTube. Lot seki pou vini, sa osi, inshallah, nou pou download li, nou pou met li lor YouTube. Lerla YouTube li pou reste li. Lerla, inshallah, dan ou Hajj osi, dan vwayaz osi, dan avion osi, si ou download li, ou kapav ekout li. Inshallah, sa bann Madani Phoul la, li pou rann ou servis, inshallah. La, lot nasist seki mo pou koumanse, mo pou koumanse avek enn Madani Phoul bien, bien, bien inportan ki tou haji bizin ena sa, me mo pa pe kapav azordi, nou letan inn fini depase. Inshallah azza wa jal, lot merkredi mo pou koumanse. Allah Taala amal ki tawfiq ata farmay. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.